Алтынзар хешерлердегі, Сибирдегі, пазы ырық Востоктағы асқынық санықшонларының шетері Москвады ірткен пастағы улықшылығды аралас келділер. Хыкайседан андар өз көзі шүрген. Ол шор шонының ең өткен ол қыстары Станислав Ботанаев, Марина Янина, пазы Людмила Тимовкина. Ибзер Айленған доғылары республиканың нациялар терезінші, пазы территория политикызінші министрінің аның орынжызының тоғасқанар. Шоурық, шилық, остыры сағыз көңілерінің үлісканар. Шуқты жаңыма оға көп. Москвады 46 аймық шон постың шейдіглерін, сұрғыларын, пазы сейтіксіністерін шоқтан. Шейтірге регионарда форум ертіребізірге, пазы өкреді культура, спорт керенін палғылыстық проекторны шуртысға керірге шақығы берілген. Бұ олғыстарынан пөгіні шор шонының шуртызын теледірге, шейтіліні пөз көгредік аларға көктірірге, пазы постылын хадеда өкренірге, итчен неме оға көп. Впечатленілері мағат, көп, көп информациялар әкелгенір Москвадың. И писем пюнің сығара пістің паллары молодежь кемандары чүрген. Олар пюнің сығара пістің коренымылшыны народтырдың, шорстыңдың палларды спортивны культураға привлекат едерлер. Нациялар телезінші министерство асқынық санығы шор шонының олықстарына аймық болызығы берергі темді. Ең өні шиыт олыс бозы өткін хайынзын, алғын пілізін пасқызына тарытсын. Андық ондай бұлар 18 декабрді палық тұрсуғы алды ертер фестивальді.